Ngai ni mukethie mbaitwa akamba nitwa mutuku wa muindi ninye mwene akamba Cultural Center Museum na otondwe twithite tuyika nitwenda kusomethia akamba igulu wa kithio cia mukamba nundu ni na mwiye tezi kula umete na kwa kuela kukaa umunthe twina mutumia omwe ba mutaalamu wa ila kamba mazieta Ithangona. Karibu waza. Neza waza. Mwa. Iwe tuendo somethia kamba. Nundu kisomo ki ni kisio na nicho kikekalia mukamba kwa tene. Pe kindu kimwe kithina cia kamba muno. Kita wa Kithangona cha Nthao. Ila mundu woka bika bandu wethe ai ne kwenda kuthukuma. Twache kwa mfano uyo wa utwao ngali uya wa wini uya wa walimu uya wa takitali mabuya monde mundu nutha yawe yo ndawe zi dali ya ndawe isi usi umala uthayo wa yete no wa madama ukwati watu ndawe isi uithayo wa teza wa mbuji atatwa kaloge kawewe ba na bayedwa sukanzau nga kamba kungama twe wabethi ya woki pakethwa mbui na pakethwa sukanzau ene na bayedwa kina wembe ya mbemba ni ya wembe tekwa mauta ya mbembe tekwa ya wembe kwa mauta yemeti ya wayende ya lama taisa mauta ya lama isa mauta ifiri za yoka ya mbemba ifiri za yoka kundu kwelo kundu kuna maiya na mela ndei ene kikonde kiwe zawe no zaiwa wiki ya wambete zawe mundu kikonde chuma apa chuma mbo ila yekuwewa kieti mane bakelwa kikonde we mundu ume ugetwa mbete bacha ni mwewa indi pethe wa ngima ya wimbi na ya mbemba ngima ya wimbi ye mauta na ngite mauta nundu kuyamwe asu uthembea uthoja mataiza mauta na ngima iza ite mauta ya mbemba na yothira na yiya na ngite yiya ndei na indi mbui yithenzwa na tunywa kikonde na ketha wi mundu ume utekewa mbete ya kikonde kiu ndino wambu yisi la mino sinta ni la wa ba kikonde kicha ulu cha kithui na tujo ka koko kwa ume itunywa wambu wambu tinuwe kani wane tema yekenda ila nama ile kanga wande shit imoje juenda kame na ingiti la kwekyo weza kwezia jija kata kwa u agamba indi ni mwewa bekindu kita wa kikonde chuma wa ba kithoi ala mwezi othenza mbui na ala mwabunde iwe kikonde chuma wa ba kithoi na batunga wambu koko kwa ume na maisu ne jo ibeba wa ba mwene tema na itebulanywa na ndakame ne kana ile kanjwende na inge iteleo bulanywa ndakame otondu twewa kwa matenda asi ndakame weza yuke che kalada kiwithela labu na keo ninone ula wathi kumya Kithangona i Kithangona kuchaele kunywa nu mundu aele kumegwa nu yukiu pale kwizwa pe mutumia ya pe mutumia ochu atithwa ni naume wa uloza i naume dora na mutumeo ni mutumeo wotu ine kana ni mutumeo omunana wa muchusu kana betha bailia ni mutumia umuikiye uteka nai mundu utekeima nitwegwa uyitana Kithangona mantha ndukete mundu wa keima inde unje akwike nai ichindu chanangeke biu na kou Kithangona ku yuta twache mwana ni wanene bie na athi weani no yithi acia imake ni etekeni kwa uma mate Ithangona yo yubu beka wala kau mwana oci
nundu muthina wechu mwe inya ake neve wega netikili mama yikwada na nakyo nikuko kakuli omuntu ne mwendo ndo nzobeje mwana ani mwete kwako mundu baye kwako netikili mutumia wese ukamano sindeka ndakweka naye au zobeje kwake chamuti chondo munenge ivenwa wacha mwana weba utu ko umwana onake acheimage makalea bio no amando mungu akamumecha kithangona kiu chandao okay na ni mata kana mundu ni mutaenie ukethia we manda mbai enu kana we mando mundu mwendo betha baiyana mundu loma ni mundu wichi onogati wambaeni okay asante yuko umba itwa kamba ni mwewa mathina malika ajai ni moga magethia mati kwenda mwana aithaiwa na mwana ni wathinie mwana ucu ni umantha mutumia museo utekeima akamuja kamba na kiukesekie nuloko gakunya niwe wicundu kwikawa na indi aimume cia kithangona cia nthao vile vile mwana onake amina kwiana enda kumwa kithangona achaima lea onabo ni bamantha wanzia uketha ni waumewa ni asandi indi ulawe na makulio namba yitu ya kamba ni yisikie kamba Kacharo Center 0724751996 tukulie na ketha wina thina wa kithangona cio kosu cha uthaya wia waku indi tukunie simu tukwatanye na ataalamu ala mese uyochu tutethanie nundu tuyakamba na twitha twi makithio mbe watu tineso twika kindu kila kingi ni mubea